Sé que estás con él cada vez que no estás conmigo. Y también sé que lo tomas de la mano, lo abrazas y caminas por los mismos lugares. Sinceramente, no entiendo tu forma de vivir. Un día conmigo y un día con él. Mientes constantemente e incluso más veces de las que crees. Ya me sé tus excusas de memoria. Estoy ocupada. Estoy en el trabajo. Quiero dormir. Nos vemos mañana. Y sí, probablemente has desarrollado la capacidad de mentir sin sentir remordimiento. Al fin y al cabo, todos nos acostumbramos a algo. Y tú te acostumbraste a llevar esa doble vida. Me dices mi amor, para no confundirte de nombre. Me besas cada vez que quiero preguntarte algo. Y lloras cuando te exijo una explicación. No sé, pero quizá yo también soy como tú, porque me miento a mí mismo, creyendo que soy el único, luchando con dientes y garras por no dejarte ir, por destruirme contigo y caer juntos a ese abismo, donde solo nos espera la dependencia al dolor, al sufrimiento y al orgullo que me dice que no debo perderte. No quiero mirarte desde la orilla, sino hundirme en tu mar, en la espera que me aguarda uno de tus besos y en la esperanza de que algún día me elijas a mí y no a él. Mar adentro, donde solo naufragamos tú y yo, nado a contraola para retenerte en mi vida. Quizá por capricho, tal vez por orgullo, no lo sé, pero hay muchos kilómetros que me alejan de tu corazón. Estás más allá de mis posibilidades, más lejos de lo que nunca te tuve. Nadie debería estar así, en medio de este camino sin retorno, de este camino sin final. No estoy solo, es verdad, pero estoy sometido al filo de fallar, al filo de perder este juego que nunca quise jugar. Y sé que perderé, porque al aceptarlo, ya he perdido. Nunca ganaré en una lucha contra ti. Tú tienes las riendas de este juego y solo tú lanzas los dados de este amor. Y solo espero que rueden y salgan a mi favor para recuperar el amor, la confianza y el respeto que me perdí. Porque con uñas y dientes me arrancaré esto que llevo en el corazón. Seré valiente y haré lo que tú no hiciste. Elegiré.